Ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด, yie hoqc ไลฟ์สด oc. Yie mv gaengh haih, gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih mangc nor. Ih zanc naaiv Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด yiem ndeic oc. Nyutc cuotv daaih nyutc jorm nyei, yie oix zuqc caengx jienv faanx. Ih hnoi naaiv yie daaih jun miev, yie daaih jun wuov gieh nyei miev oc. Liuz yie daaih ไลฟ์สด, ไลฟ์สด naaic yie mv gaengh haih liuz yie hoqc. Ih hnoi naaiv gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih mangc nor, norm คลิปวิดีโอ naaiv benx ไลฟ์สด oc. Ih hnoi naaiv 14, 11 hlaax 14, gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih mangc nor, mbuo daaih fiev nzaangc wuov haaix gorngv waac nzaauc duqv oc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv benx ไลฟ์สด, benx ไลฟ์สด gorngv waac nzaauc, mbuo gorngv waac nzaauc duqv nyei. Ih zanc naaiv yie yiem ndeic, ih zanc naaiv yie yiem nyei gieh ndeic oc. Daaih hnyapv miev. Liuz yie, naaiv yie nongc ไม้กันสั่น liuz yie mv gaengh nangc haih nongc. Yie ziux mingh ziux daaih maaih deix guaix ziux wuov ziux naaiv nyei. Liuz gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih mangc nqorngv mungh longh wuov haaix nor tov zuiz oc. Naaiv yie waan njiec ga'ndiev, waan njiec ga'ndiev hnangv nor bun mienh muoz mangc yie hnyapv miev, jun miev, yie jun miev, jun miev naaiv oc. Naaiv ndeic siec nyei yie jun miev. Maaih jienv juv, juv da'janx nyei juv mv bei. Naaiv yie hoqc oc. Norm คลิปวิดีโอ naaiv benx ไลฟ์สด. Gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih mangc nor, daaih gorngv waac nzaauc, fiev nzaangc daaih gorngv waac nzaauc duqv oc. Daaih caux yie gorngv waac nzaauc duqv. Liuz ih zanc yie ziux naaiv yie mv gaengh haih nongc wuov ไม้กันสั่น, yie mv gaengh haih nongc, yie jangx hoqc hnangv. Maaih deix ziux daaih yaac wuov สวัสดีค่ะ ป้านิ่ม สัพเพเหระ ตอนนี้ ป้านิ่ม ป้านิ่มเป็นเมียน ไฟเป็นจันทร์ oc. ตอนนี้หัดไลฟ์สดอยู่นะเจ้า ครั้งแรกในการหัดไลฟ์ แล้วก็ใจ๊ไม้กันสั่น ยังบ่แกว่นเตื้อ ยังบ่เป็นเตื้อ สุมาอภัยโตยนะเจ้า หัดไลฟ์ ทดสอบการไลฟ์ ทดสอบ อันนี้เป็นสวนมะเขือนะเจ้า อันนี้คือมะเขือม่วงลิง naaiv naaiv gieh oc. Naaiv nyei ndeic, nyei ndeic gieh, deix yie ziux deix nyei gieh bun mienh muoz-doic mangc. Waan njiec aqv, waan njiec daaih. Mv gaengh nangc haih oc. Mv gaengh nangc haih nongc nyungc ga'naaiv ไม้กันสั่น. Gieh hnangv nor oc. Hnangv nor. Nyungc gieh naaiv ninh mbuo heuc มะเขือม่วงลิง naaiv oc. อันนี้เขาฮ้องมะเขือม่วงลิงนะเจ้า ยังบ่ค่อยถนัดในการใจ๊ไม้กันสั่น ขอสุมาอภัยโตยนะเจ้า แล้วก็หัดไลฟ์เป็นเตื้อแรก เตื้อที่สอง ยังบ่ เป็นกำลังลองหัด ยังบ่จ้างเตื้อ mv gaengh nangc haih. Gorngv haaix dauh bieqc daaih mangc mangc, gorngv waac haaix mv gaengh haih, ziux haaix yaac mv gaengh nangc haih, tov zuiz oc. Ih zanc naaiv, ih zanc mbuo buatc jienv naaiv benx nyei ndeic. Da'yietv สงสัยว่าใจ๊ไม้กันสั่นจะบ่เก่งบ่เป็น เดี๋ยวจะเอาไม้กันสั่นออก จะบ่ใจ๊แล้วนะเจ้า Da'yietv zorqv ไม้กันสั่น จะออกจากไม้กันสั่นก่อน ใช้ยังไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวจะถือไว้ แต่จะค่อยๆ ค่อยๆ ละกัน ไม้กันสั่น nyei ไม้กันสั่น hnangv nor. Liuz yie mv gaengh haih nongc, ใช้ยังบ่ค่อยเป็นเตื้อ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน หมุนอุปกรณ์ Mbu'huv waac dangh bin gorx, mv hiuv duqv gorngv ninh gungx gangc fai mv gungx gangc fai haaix nor mv bei. Hitv deix dangh yie เดี๋ยวขอออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูว่าการวางกล้องแบบนี้หรือว่าแบบนี้ดี เดี๋ยวก่อนนะเจ้า เดี๋ยวขอออกไปก่อน แล้วกำเดียวเข้าไปใหม่ Ih zanc naaiv tov cuotv naaiv jangx laiv ndaangc oc. Liuz hitv deix dangh aengx ganh bieqc. Yie mv hiuv gorngv yie zorqv nongc โทรศัพท์ hnangv nor naaiv ninh gungx gangc fai mv gungx gangc, ninh benx mangc fai mv benx mangc, mv gaengh hiuv duqv. Ih zanc naaiv yie tov cuotv jangx laiv ndaangc oc.